Domates. Tomato. Firingî. Salatalık. Cucumber. Xiyar. Patlıcan. Eggplant. Balîcan. Kabak. Zucchini. Dolmik. Soğan. Onion. Pîvaz. Patates. Potato. Kartol. Biber. Pepper. Îsot. Fasulye. Bean. Lovik. Lahana. Cabbage. Kelem. Marul. Lettuce. Xes. Havuç. Carrot. Sarımsak. Garlic.